Bore da pawb, Carol sy'n ma o'r Parc Cenedlaethol. Dwi lan yn fore heddi ar comin Carningli a dwi newydd treulio 10 munud hyfryd yn gryndo ar ehedydd yn canu flat out uwch fy mhen. Arwydd da bod y gwanwyn ar y ffordd. Nawr apêl fach i chi heddi, os ydych chi'n bwriadu ymweld â ni fan hyn yn y parc dros y Pasg a bod ci gyda chi, Plîs cadwch y ci 'na ar dennyn. Mae adar nôl yn nythu ar y llawr, mae defed a'i oen nôl mas ar y mynydd yn pori. Felly mae'ch ci chi arna'i ofan yn bygythiad i'r creaduriaid hynny sy'n galw'r lle 'ma yn cartref. Felly, er i mwyn nhw ac wrth gwrs pob un arall sy'n 'ma yn mwynhau eu hunain, cadwch eich ci ar dennyn, fel bod pob un yn gallu cael amser da a bod chi ddim yn cael uh, effaith andwyol ar yr ardal tra'ch bod chi yma. Diolch yn fawr.